Pertandingan di lapangan 2 antara Berbe Bontoa melawan Putra Turatea Jeneponto. Berbe Bontoa menurunkan pemain Su. Elo dan Herman. Pertandingan ini akan dipimpin oleh wasit. Selamat bertanding dan selamat bertugas. Thank you.